wedi bod yn darllen Mr Stinken Saesneg. Oedd yn dda achos oedd yn gwneud fi'n chwerthin ac oedd yn doniol. Roedd yn meddwl bod dyle Atebol wneud e'n Cymraeg. Rwy wedi bod yn darllen llyfr o'r enw Bit o Bwy. Oedd yn un hoffi e, oedd yn drist a hapus ar yr un pryd. Rwy'n meddwl dyle Atebol wneud e'n Gymraeg. Dwi wedi darllen y ddasiad Gruffydd Antur o Mr Ffiaidd gan David Walliams. Dwi'n credu bod y llyfr yn doniol ac yn rili hwyl i ddarllen. Dwi'n meddwl unwaith bydd y llyfr yma yn mynd ar silffoedd yn llyfrgell a pethau fel yna, bydd e'n saethu o'r silffoedd a mewn I tai pobl sydd yn hoffi darllen. Fi wedi bod yn darllen Go Ahead Secret 7 gan Enid Blyton. Fi ddim yn really hoffi'r llyfr, ond oedd e'n eitha da. Fi'n credu dyle Atebol addasu fe'r Gymraeg. Fi wedi bod yn darllen drafft cyntaf wnaeth Gruffydd Antur addasu Mr Stink gan David Walliams. Mae fe'n arbennig o dda, fi'n meddwl dylse plant 9 I 13 darllen e, a dwi'n edrych ymlaen I cael y copi sydd yn mynd ar y shelf. Rwyf wedi bod yn darllen The Secret 7, Good Work Secret 7, a rydw i'n meddwl dylse Atebol addasu hwn i'r Gymraeg. Dwi wedi bod yn Adolygwyr. Pen Prysur go ddatwn, mae'n arbennig o dda. Dwi'n meddwl bod angen wneud yn Gymraeg.